Imanyano yabasebenzi benkonzo yesipolisa noluleko ithi ikhwanqisekile bobungqina bokusetyenziswa gwenxa kolawulo kunye nemali kwaye ayisokuze ityetyum. Ithi iza kuphawula kwakufika ixesha elifanelekileyo. For now it is an allegation, and when such allegation is raised, it is then upon those that have been alleged to have conducted such acts of misconduct or criminality to come down and put their side of the story. Le manyano ikwathe ayiqondi ncam ukuba umkomishinala wesebe lezoluleko ukufanele kusina uxelenga kwesi sikhundla emva kwemingeni ejongene neli sebe ukususela ngo-2018 ukungena kwakhe kwesi sihlalo. Phakathi kwezikhalazo kukushokoxeka kwabasebenzi beli sebe nokhuseleko lwabo. So he must not play that mentality of SAA in the Department of Correctional Services. That's where he will get injured if that's what he wants to play. Umnumzana Arthur Fraser wayengumlawulo inhloko we-arhente yokhuseleko lombuso phakathi ko-2016 no-2018. Igama lakhe linqangaziwe kwikomishoni ephanda ngokubanjwa ngobhongwane korhulumente kwayisaba ngumphathiswa umnumzana Sydney Mufamadi ngamanye amagosa e-arhente yokhuseleko lombuso i-State Security Agency ngolwamarhanuka.